Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu nuebe di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo sentá ruman. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku nos hasi nos orashon, mi ta verwagt ku abo tambe hasi di bo, ya ku nos lo por tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba e djadumingu nuebe di mart. E título ta Cristo e Vensedó. Ounke tin un enemigu obrando ku Cristo mes a referí na dje komo e poderá di gobernante di e mundu aki, e berdadero Rei di universo ta Cristo Hesus. Hesus ta gana e viktoria pa nos i den dje nos por tin viktoria, inkluso meimei di difikultatnan i sufrimentu. En bèrdat, E trabou di Kristu ta kontrarestá e enemigu tur momentu. Nos a mira ku Skritura ta deskribí Diabel komo número un, e gañadó di henter mundu for di prinsipio, Revelashon diesdos nuebe, Mateo kuater tres, Juan ocho kuarta kuater, Dos Korintionan diesun tres, Promé Juan tres ocho, E ta bisa, I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Mateo ta bisa, I e tentadó a bin i a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, ordená e piedranan aki pa nan bira pan. Juan ta bisa, Boso ta di boso tata e diabel, i boso kier hasi e deseonan di boso tata. E tabata un matadó for di prinsipio i no ta para den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia un mentira, e ta papia for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i e tata di mentira. Dos Korintios ta bisa, Ma mi tin miedu ku meskos ku e kolebra a gaña Eva ku su astusia, boso mentenan lo wòrdu desviá for di e deboshon simpel i puru na Kristu. Promé Juan ta bisa, Esun ku ta praktiká piká ta di diabel, pasobra diabel a hasi piká for di prinsipio. E Yu di Dios a paresé pa e propósito aki, pa e destruí e obranan di diabel. Dos, e kalumniadó i e akusadó di Dios i su pueblo den shelu. Esei ta den Revelashon diesdos dies, tambe diestres seis di Revelashon, Yòb unu i dos, Sakaria tres un i dos, i Hudas nuebe. E ta bisa, I mi a tende un bos duru den shelu, bisando, Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di nos Dios a wòrdu tirá abou. Revelashon ta sigui bisa, I el a habri su boka pa blasfemá Dios, pa blasfemá su nòmber i su tabernakel, esta, esnan ku ta biba den shelu. Zakarías, E ora ei el a mustra mi sumo saserdote Josué pará dilanti di e angel di señor, i Satanas pará na su man drechi pa akus'é. I señor a bisa Satanas, Señor reprendé bo, Satanas. Di bèrdat, Señor, kende a skohe Jerusalèm, ta reprendé bo. No ta un pida palu saká for di kandela esaki ta? Number tres, e gobernante ku ta poderá di e mundu aki. Esei den Juan diesdos 31 i tambe dieskuater 30, tambe diesseis diesun di Juan i Echo diesseis 26, 18, i Dos Korintionan 44, Efesionan 22, i Promé Juan 5, 19, tambe 12, 31 di Juan. Awor ta bin huisio riba e mundu aki. Awor e prens di e mundu aki lo wòrdu tirá pafó. Juan ta bisa, Ami lo no papia muchu mas ku boso, pasobra e prens di e mundu aki ta bin, i e no tin nada di haber ku mi. Juan ta sigui, I di huisio? Pasobra e prens di e mundu aki a wòrdu husgá. Echonan ho pa habri nan wowo pa nan bira for di skuridat na e lus i for di dominio di Satanas na Dios, pa nan risibí pordon di piká i un herensia entre esnan ku a wòrdu santifiká pa medio di fe den mi. Dos Korintionan ta bisa den kende nan kaso e dios di e mundu aki a siega mente di esnan ku no ta kere, pa nan no mira e lus di e evangelio di e gloria di Dios, kende ta e imágen di Dios. Efesio ta bisa, Den kualnan boso tabata ta kana ántes e kurso di e mundu aki, segun e prens di e poder di laira, di e spiritu ku ta obra awor den e yunan di e desobedensia. Promé Juan ta bisa, Nos sa ku nos ta di Dios, i henter mundu ta bou di kontròl di e malbado. Nos ta bai lesa awor Juan diesocho, 37. P'esei, Pilatus a puntr'é, Abo ta un rei anto? Hesus a kontestá, Bo ta bisa ku mi ta rei. Pa esaki mi a nanse i pa esaki mi a bin den e mundu pa duna testimonio di e bèrdat. Tur esnan ku ta di bèrdat ta tende mi bos. Kiko esaki ta konta nos tokante e trabou di Kristu pa kontrarestá e engañonan di e enemigo? Kiko ta nifiká ku Hesus ta Rei? Ounke Skritura ta instruí ku Satanas ta e gañadó di marka mayó, kalumniadó, akusadó i gobernante ku ta poderá di e mundu aki, e ta bisa tambe ku Hesus ta e vensedó riba Satanas den tur sentido. Number un, Hesus a bini na mundu pa testifiká na fabor di bèrdat, den Juan diesocho, 37. Number dos, pa medio di krus, finalmente Hesus a demostrá Dios su hustisia i amor perfekto, Romano tres, 25 i 26, i tambe sinku, ocho di Romano ta bisa, Kende Dios a presentá públikamente komo un propisiashon den su sanger pa medio di fe. Esaki tabata pa mustra su hustisia, pasobra den Dios su toleransia i e a pasa por alto e pikánan ku a wòrdu kometé den pasado. Romano ta bisa, Pa demostrá su hustisia den e tempu presente, pa e por ta hustu i esun ku ta hustifiká e hende ku tin fe den Hesus. Romano ta sigui bisa, Ma Dios ta demostrá su mes amor pa ku nos den esaki, ku tempu nos tabata pekadó ainda, Kristu a muri pa nos. Asina ei el a refutá e akusashonnan kalumnioso di Diabel den Revelashon diesdos, dies i diesun. I mi a tende un bos duru den shelu bisando, Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di nos Dios a wòrdu tirá abou. Revelashon ta sigui bisa, I nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi i pa motibu di e palabra di nan testimonio, i nan no a stima nan bida te na morto. I, number tres, finalmente Hesus lo destruí e reino di Diabel ku sa ku e tin tiki tempu. Revelashon diesdos, diesdos, nos tin ku kompar'é ku Romano dieseis, binti. Ke Romano ta bisa, I e Dios di pas pronto lo plecha Satanas bou di boso pia. E grasia di nos Señor Hesukristu sea ku boso. I Kristu lo goberná komo Rei te den eternidat, den Revelashon diesun diesinku. I e di shete angel a toka, i a zona bosnan duru den shelu, bisando, E reino di e mundu a bira e reino di nos Señor i di su Kristu, i e lo reina pa semper i semper. Na final, no importá kiko Satanas hasi, e ta un enemigu derotá, i e klave Pa nos ta reklamá e viktoria di Kristu riba nos bida tur dia, kada momentu, i tambe reklamá e promesanan ku e krus a ofresé nos. Den e gran konflikto, nos sa kua banda ta ganá, kon nos eskohonan di kada dia ta impaktá na kua di e bandanan nos ta finalisá. Kon nos por ta sigur ku nos ta na e banda ganadó for di awor? Amèn, amèn, rumannan. Aleluya! Esei ta djadumingu nuebe di mart. Kristu e vensedó. Nos ta kumpli. Nos ta kaba ku nos parti. Mi ta ferwagt ku abo tambe lo hasi di bo awor. Sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Si bo no por, semper mi a pidi bo share. I mañana mañana, kei mañana? Mañana nos a sigui ku e mesun sheit, e mesun sou di tur dia. I keda di chun. So kos ta birando kada dia mas hòt. I no keda mi nada mas, nada menos, despedí for di bosnan awor, sí, i te mañan ku Dios su poder.